Right, so tadusa Daniel chapter 4, eh? Okay, so to be down Daniel chapter 5. I mean, we talk about it so that comment to the bank account, yes? Yeah, dear. Alright, so like midman Tijewa, 10 please. minute makangira muja pa Daniel chapter 4 kuti mfumu yo inawapatsidwa uthengawo kuti italota loto lija Daniel natanthauzira loto anamuwuza kuti pakatha zimika 12 Yeah. mutani mupenga kupita mchire ndi izo komano mfumu ija panatenga nthawi kukwana chaka ndi miyezi 12 tikaona verse 29 ya chapter 4 kuti paya anapatsidwa onyo anachenjezedwa kuti asiye machimo komanso ayambe kuchita chilungamo komanso asiye kupondereza anthu amene achani osauka ndiye kupezeka kuti akatero akuti apitirira kulamulira koma iye anatenga chaka ndithu asakuganizira msezi ndiye kuti munafana fika kuti anayawa anaota loto limene komano patatano zaka apatatha chaka chimodzi pamene ino yeye patikona pa verse 29 kumapita musi anali akuona ufumu uja kumasangala kumadzitamandira pamene no adatenga misala ichi ndithu tokupereka su comment yanu. Okay, kumaso pa verse 34 tikuona so kunena kuti Nebukadneza nkhale anawuzidwa ndi akhala zaka 7 ali chipengere mpaka nazafike kuvomereza ukulu kapena ulamuliro wa Mulungu wakumwamba. Nthawi yomwe Nebukadneza pa verse 34 kuti anayang'ana anakweza maso ake kumwamba. Nthawi imeneyo nomba amene iye anazindikira za Mulungu kapena kupanga kuvomereza kuti kuli Mulungu ndi nthawi yomweyo mweno chikwaniso cha ulosi yomwe unaperekera Daniel uja chinachitika kunena kuti Nebukadneza kuti nzeru zake zinabwerera pamene tikuona kuti ufumu wake uja kubwezeresa ndi zina zotero. Zonse zilichitika pamene Nebukadneza wavomereza komanso kutsimikiza ndithu kunena kuti kumwamba kuli Mulungu amene amalamulira pamene no chilichonse chikutani chikubwezeresedwa kwa iye. So it was after kuzindikira kuyang'ana kunena kuti no chiyang'aniro chake chinayikwa Mulungu kuti no Mulungu yekha amene angalona situation irani bange blow of it. So ndithu kuzindikira amene kunali kufika kwambiri. So ndemanga zilizo zofika kwambiri chifukwa no mbiri sinali yokuti no yobisira yeti makalata amene president analemba alipo mpaka liti mpaka lero le president kwa gazeti la ndikupereka chisazo cha malamulo akale kumali kuno kuli malamulo amuna okhaokha agonane malamulo amene apangira gazeti kale kumalipo mpaka liti mpaka lero umathapita ku parliament ndika yang'ana kapena mkanoni ya malamulo amalamulo ndizati malamulo inapangira gazeti chaka chakuti ndakuti mbiri yonse ilipo. So lamulo la mu Daniel chapter 3 alisana alakuliziwa anana panali lamulo tunda ku Babylon ano alisa asanyoze Mulungu andani wa Ayuda. Kalata ya Daniel chapter 4 inaliso ivena wali bose mbiri ya Babylon kalata ajani alibe komanso mbiri yonena kuti no anthu awa apeza ku Babylon bwaji naipo kale chimodzimodzi tikamaka za zathu amene ali Babylonians unapezeka kuno mbiri yake ilipo sizera anangopeza kuno kwene hawe kunachitika nkhondo Malawi inali part of the safe zone zoti akabwera apita ina kuzalika ndi zina zotene ngati zingatheka apangide incorporate ena azipeza tene akugwira ntchito ndi zina zotene kwa nkhondo ikatha ena azitha kubwerera kwa apanga repatriate ngobwino ndikho yatema zenebe. So pa nthawi Nebukadneza sali solamulira akulamula ndi wina amene ndikuti Belshazzar ndosopana Belshazzar ndi chizungu chake yandani cha Nebukadneza ndikho yatema zenebe. Now Belshazzar amene akulamula pamene akupanga zinthu zina zochita kusemphana nati nenani ndi bambo ake amene kuti agogo ake 10 verse Daniel chapter 5 verse 1 aliya Majelo Belshazzar zanjalo lembedwa pakoma verse 1 Mfumu Belshazzar anakonzera anthu ake akulu chikwi chimodzi majelo akulu namwa vinyo pamaso pa chikwicho verse 2 Belshazzar pakulawa vinyo anati abwere nazo zotengera za golide ndi siliva adazichosa Nebukadneza atate wake kukachisi ali ku Yerusalemu kuti mfumu ndi akulu ake akazi ake ndi akazi ake ang'ono amweremo verse 3 so mkulu amene yakuti apa pamene zili yonchimo
takatenge no jeni okay chimachitika kwambiri anthu akakhalamba kumamuwe judgment ayimamba kutani kutsike zinthu ati sudakadena pezati ngati numba pa 99 ndi zathina ake ndakuti amwe 9 abwana amwene ndipeza tino atakanayi kubaya njika nde arabwana akana abwera sokoko ndanawo zake makusamba stand vita ndakamwere kwino atanoza tino ndikamba kuyaka ndimenya pene basi pera pake zachibwane arawazatira akakuyaka basi ammenya basi atamaso amanate so iye anayazindika tino zimene zili mutima wake ndi zimene zozo ndakamba komamwa zibweraso kutunda anakapeza amenya chani wana tinoze nebe so nthaza mimbo zitino munthu akamba zotino wamba kuledzera apanga zinthu even zotino mutima wake munalibemo amathongo panga zitino ngati inayo kusujeni anapeza tino anambananiza iye nkhani ndo chitika pamanja ngire wambananiza ake lechifora ambananiza ake wina akakubwera amwene mbanga bwanji kuti aumulangiza amusawenzera okhaja bwino basi uchatenga zinthu zake wakasugesa kwa balena basi autenga mpeni straight mimba kucheka munthu chanamulandisa uja osati munthu amambana nayo jayayi kodi iwo umandiuza kuti ndisamyenga ndakumcheka mpaka uphera kati pompa amwene uphera ara amene wayi chifanya muwauja you see so munthu watino wamba kuledzera amatha apanga china chilichonse amatha apanga zizotino ali bwinobwino sanga yerekeze kupanga eri so munthu amene waledzera mowa ataledzera mowa akuti takanengenize khuza so achita kuthula kuti mukanenge zimene nemkaneza lana tanga kuti kukachisi manjirane akuchita uzari izizi nemkaneza ngakhala nazilengano nemkaneza zimasumira pena apake mabadire kuona yakuti ifere tenge kwezi nditi tani timwere manjirane ngakhale zili za mulungu apapembeza ife tibe nazo yani tibe nazo ntchito funa timwere panopa right ten verse 3 aliya verse 3 okay ten ali uchire ara mwalira kali yes yeah mimi mweneza na uchire akamwina nenda okay Daniel chapter 4 Nebukadneza na michire chimachitika nja Nebukadneza sizona naye ngati mfumu chabe ukakha mfumu akhandi kuna structure ndithu mino bwino I think Daniel chapter 3 and 4 was kuna ndithu okay muna ngowerenga Daniel chapter 3 pa verse ya Daniel 3 verse 3 pamenepo akalonga wani so mfumu wa Nebukadneza waye magavana amene akalonga tiyeni akazembe kalina ma captains ndiziwanga aziwangawira majaji tiyeni oweruza okay tiyeni akulu osunga chuma yeah mandoda masherifi ankhoswe ndi olamulira onse amadera mabwana wenepe so kuna ndi two structure so na ngono ndifumu basale sango vena zafumia kuna ndi two olamulira amadera majaji matreasurer magavana ndizi nazose zilinga president unawo akachika kumalaya amalamulira ndani vice wake president vice achoka apa azalamulira ndani no minister the whole cabinet so mene anapenga misa amalamulira ndi makosana nde anavana kuja abwerera anachita kamtengawo tinawerenge yeah so mene anapenga misa amalamulira ndithu ndi internal cabinet yake kumano iye wamwalira anosovani Nebukadneza kuti akulibe kose nthawi adusa pamene wabwana chizungu chake mene kuti ndani Belshaza anosovani ikhulwa tomazana so Belshaza mbiri ya Nebukadneza bizwa yonse yeri chimodzimodzi ngati no mufuna ningopeka zisanzo zazipane mufuna kuti no mulimirire pezinda zipane obviously mapanga study mbiri kwenye zipano zowina zinapanga manje inenzi aluzo zinapanga manje nemaisera kupanga kobe so iye wabweramo akuziwa everything mene zinakhalira kumasankhabe kuti atani asusana ne Mulungu wakuti wakumwamba best ya nyama nabera nazo zolengera za golidi adaziyosa ukachiswa wa ku nyumba ya Mulungu ya ku Yerusalemu ndipo mfumu ndi akulu ake akazi ake ang'ono anamweramo so iye amamwera ndi kuti ndi azikazi ake onse ndi anthu onse best for ya anamwa vinyo nalemekeza milungu ya golidi ndi ya siliva ya mkuwa ya chitsulo ya mtengo ndi ya mwala manaka yapo na abo mweneni mwana wako chifano izilingatuna kuti no watenga zinthu zetu mukumweramo kenako mukunena actually zipangizo zisi zimamwere damo wine ku Jerusalem zinaiza ukachisi yeti so ukuchera zati zinza Mulungu wa Ayude
ndio tenga zimezi cha 1 ndemene umweramo amanoku kuta kwezano milungu yadzuwa milungu yako unosopana tinoze nebe zilengano na tino nene kutira kuti yani mwana mapanga phokoso class nda malemba pena pake ka malemba zimzoti si subject yakwe ndio utenge chibuku ichi atonani kuti ndi subject yake ngambe kuingamba buku lichano ingatono usokonesa sole mwina uliwose so zimene wapangazi ndi timanyatu open defiance kuchita wapangira tuzochita no ichi chita kuziwika kuti chinthu chosusana ndi mulungu koma ndikuchipangabe chifukwa iwewe ukuona kuti no mulungu libe naye ntchito nukhulira limozene so ndi choti no Bible wapanga chinthu chichita kuzira ndi chinsi choyenerera koma kuchitani akuchipangani mina atitha kuthamangira ku Chivumbulutso chapter 17 17 ndifuna tuone kuti 17 verse 1 atika ndipo anadza mmodzi wa angelo asanu ndi awiri akukhala nazo mbale zisanu ndi ziwiri nalankhula ndi ine nanena idza kuno ndidzakuonesa chitsutso cha mkazi wachigololo wamkulu wakukhala pa madzi ambiri verse 2 amene mafumu a dziko achitira chigololo naye ndipo iwo akukhala pa dziko analedzera ndi vinyo wa chigololo chache. Okay, so tikaona mnomwino Bible akuonesa nano ali ndi vinyo achokera kutiko ati Bible akakonana ndi mafumu a dziko lapansi mwana wachigulu chikusatira ndi yani ni vinyo mwanjira ina Bible akuimbira zipembedzo zaja zakugwe kapena ma organizations achipembedzo amene akuphatikana ndi yani ndi boma tinoza nepe ineyo ningopereka chisanzo kuti ndisapereke chisanzo chenicheni ine anditane ku State House eti mekujaku ndoti andipase malawa si chani eti zonesa unono andipase soka udindo someye kujaku polalika ndikambazosana ndipo polalika ndingakambe kuonano iya anthu opembeza asama phatikane ndi boma ndikalera kazimene chifukwa chani ndili compromised tinozenepe ndoti china chake chandichitikira chimene chandipangisa ndona kuti no kaganizide kanga kakatani kasintha chifukwa cha experience yanga imene ndakhala nayo apapa ibe chiphunzanga chitani chisintha naye mondana akhristu ndithu akufunika ndithu alowe mbomamo akhristu afunika akhale ndi mzimu wa Mulungu kuti no anthandizire ndithu boma limene kulamulira mauthenga angamba akhati amene ono sova ndikhuwa tinozenepe so mapeta nthawi kuchitika zonanu pali mzimayi amene ayimira ndithu mipingo eri imene chifukwa aphatikana kwambiri ndi malamulo a dziko lapansi tinozenepe chiphunzitso cha imene chili wine chatani chasintha tinozenepe ndi chiphunzitso imene ichi akuchitenga ndi kumwesa chani dziko lonse lapansi mwanjirena akumwesa akhristu awo chiphunzitso imene ichi ndikhuwa tinoza akuluakulu sindifuna ndipe chitopereka chisanzo choonekeratu kumalayi kunoko kuti anthu timvesese koma zimene ndafotokoza pang'onozi alesi anthu amvesese andi tikutha kuona zikutani zikuchitika panopa pachitika yake chimachitika anthu akuti anthu azipano zosiyanasiyana asanambe ka convention achati amapemphera akuti unapemphero kalipo amachita nno mungangankha pemphero ilili tinozenepe zichitaonesa ledi zizinde izinde zopyesa mtima zimakankhulazi eti so akapemphera pa program ija presenter akamaliza pemphera presenters vangakomenti pempherawo ati imene ndi Mulungu imene ndi Mulungu kuti no izi zinzona ndithi nsogolero wa mpingo wapemphera zimene zizi ndikhuwa tinozenepe so ndithu ndinasangala ukimena ndisene ndinasangala mano panayi sogolero ake ndimona magripe nake ane sogolero walakana pomala ndi aboma kazi nakhala bwanji nemamembala amati yefe amene sili kutani sili kufunazo of course ndaiso zandali ifati wasamafuna razi kumana ndachipaniwe ndi anyways kumana thanala kuti no panopa tisanala to mipingo ambiri ili compromised chifana kuti no asogolera ambiri amba kuphatika naso ndizachani ndizandali ndi chifata no aphatika ndizandali ka aitha ndako opposition ka ndakuboma chimachitika nchina no kagazide kako kamamba kusintha malemba somatha kwa masulira mene
akuwena kumasulira ndi mzimu wa Mulungu chimasatira ndi vinyo amene amatani amasalirapo chiphunzitso chimene chili chokwanira ku lezeresa yani lezeresa anthu ndikukhulupirira fundo yamveke ya so izi zedi kasomapita nthawi mene timapanga Daniel chapter 2 kuvesa mabuku a Daniel tinaona nawo tino pali mabuku ambiri mbiri ndio tino history Daniel chapter 1 in the history, Daniel chapter 3, 4, 5 paka na 6 in the history zokhazoka koma ngakhala la history tawvesana no chifanana m'buku la Daniel ali ndithu kamvekesede kawo kena kanyani kaulosi otinoti kati kamvesesa tona no zambiri zimene zili mu mbirimo zikukhuza so mapira nyani anthawi so zimene amanga Bible mapira anthawi anapanga sawapandani Belshazzar so chifano waledzera kagazinde kaye kasokonekera abasi besa ntenti mini mano koma upembeza milungu ya ilina verse 5 aria nthawi yomweyo zinambuka za dzanja la munthu ni zinalemba pa ndunji pachoyikapo nyali pomata pa khoma la nyumba cha mfumu ndipo mfumu inaona songa yake ya dzanja lidalembalo verse 6 mbona amenepe so akuti chichitika nchani akuti dzanja linapezeka tera atani lalemba pachani pa khoma so alisa kuchiraona dzanjalo koma kuti dzanjalo thupira kulumikiza ndi chasakuziwe amona dzanja lemba pakhomapo ndipo zolembera pakhoma alesa kutani akuziona koma ndizothandazana anthu sakutani sakuziwa koma ndakuchita zatu apameneza chiliramu ndoti zikulumikiza naso ndikubwesera kwachani kwaziwe yazija now chimachitika nchani munthu akhala kuledzera munthu akhala kuledzera amatha kuyankhula za mwano chani koma amafika pajapo kuti no wazinga even mwasoja muno wake umatha kutani kuchokamo at that point anthu mugwira rasa iwendete kupha moyo umatha kutani kuchokamo nikumba panaye makosene nake nthawi nayo tili ku school amazati no auzara class yamo ndati class isibirire basa napita kumaka mamo wina ana kuambira makosana kulituma yeso anasiya mwawo pati pomwamba kuthama ngopita kuti kuklase chifukwa tino akuzati no tikalephera mayeso ande kuti no ati chisaka college une mwaso morawo natani unakhangana natani watha amano kulembano zachani za mayeso nonkhwera tino zenebe so chimachitika chitono panthawi analedzera panga zinenso mwautambali kena ifaniro dzanja lalemba mantha atani amupezano mwa usoja anali mutu uja watani wachoka afuna verses zimene zalembera amene tembiza ndati 6 pamenepo panasandulika pankhope pache mfumu ndi maganizo ake anamsautsa ndi mfundo za mchino mwake zinaguluka ndi maondo ake anaombana verse 7 so mkulu uyu wasiyaso kuganiza za mwake uja apa pano nkhani ilimo ni nkhani ya serious so tuno chalembera apa ndi chani tembiza ndati nimfuulitsa mfumu abwere nawo openda akasidi ndi alauli mfumu inayankhula niti kwa anzeru a Babulo aliyense amene adzawerenga lemba ili nadzalifotokozera kumaswera kwake adzavekedwa chibakuwa ndi unyolo wa golide mkosi mwake nadzakhala wolamulira wachitatu mu ufumu verse 8 so wolamulira wachitatu pali masulidwe ambiri ena amati woyambirira anayendani Nebukadnezar wachiwiri ndiyeyo ndero wovala chibakuwa ndi anakhala wachitatu mwachitatu akakhala wosatire ena amati yayi iye anali number 1 ndipo naye anthu ena ndi wachitatu atakhala koma nkhani ndino wolandira ichichama adakhala mkulu Babulo kana kuti ndikhoya pimodzi nebe so whichever way uno mwana yayi wayamba anali yeyo ndeti Belshazzar ndi panali wina akawachitatu akhala kayamba anali Nebukadnezar kwa yeyo akhala koma main point ndio tino amene adakhala mkulu kuti Babulo amene anamasulira wenevo tiye ndati pamenepo analowa anzeru onse amfumu koma sanakhoza kuwerenga lembalo kapena kudziwitsa mfumu kumaswera kwace verse 9 now apa Daniel sanaitanidwe Daniel sanaitanidwe chifukwa chani Daniel sanaitanidwe chifukwa chani okay ningopereka chisanzo cha kumayi kuno akeni lipenga tukwaziwa ndani ngoza manja amene akwaza akeni lipenga mave mukwaziwe amwene bukwazi akeni lipenga
mwaziwe kubalaba nango nina dala zeze fanduza lino anthu amene abada after zaka zayesanga aziwe so chimachitika njani again nivenga ndithu anali ndithu nduna yaikulu munthu ya UDF timozene zipani zitasintha iwo anakhalabe ya UDF khangale kumano zitasintha UDF nabwa china TPP zabwa PP ndinazo lene anakhanga tino mbiri ya usiku tani siuzikaso anga intchito zimene ankagwira minister anthamilisa kuzizo apa no power nikhulwa timozene so Nebukadneza amene anali mfumu amachita zatono ngati pa ichina chokhuza za uzimu zinthamwetana ndani Daniel amaziwa straight up akaitana kwambiri samafuna kumwitane pa Daniel 2 sana mwitane kumata ona amene zilili pa Daniel chapter 4 anachita na makosa nawo ndi Daniel pangati pamosi mwachifaniro nthawi kudusa mfumu inapanga zona da Daniel sina ngamonika kuti no akabwera akaitana maondo kweza mulungu akuti wakwawe ndanapanga zokuti Daniel amkhanga ali kuti ali kumbuyo basi kuti nake usamaonekaso makosana amene amaonekera ndi ati ena awanu ndikhupira timozene so zimene zimachitika mundale ndi chimozi mosomene zinachitika so nthawi kuti no Daniel amangofika ngati no wina yake wakalekale kuti aidi Daniel nthawi yake koma kuti no anatani ntchito zake amatani usazika so bwino bwino right so iyo chimene chimachitika kuti no Daniel sana abwere muthu amafusa tsana abwere chifaya nafuata no ndithu Nebukadneza mazatu no abedanga masuleze ndani okay 10% verse 9 ndipo mfumu Belishaza anavutika kwambiri ndi nkhope yake inasandulika ndi akulu wake anathedwa nzeru verse 10 so aliso athedwa nzeru makosana achakanika sodani kufotokoza verse 10 aliya chifukwa cha mawu mfumu ndi akulu wake kazi wamkulu wa mfumu analowa mnyumba ya madyerero kazi wa mfumu ananena nati mfumu mukhale ndi moyo kosatha asakuvuteni maganizo anu ndi nkhope yanu isasandulike verse 11 so queen akukamba apa pakapena mkazi wa mfumu wamkulu anthu ena amapanga comment nati no ndi mkazi amene ali mkazi wa ndani wa Nebukadneza osati mkazi wake wamkulu uyu amene Belshaza so queen mother ndi amene anabwera muzadaku musavutike ndi nkhani ifati queen mother ndi amazazo zimene zinachitika ndani Nebukadneza ndi amene akubwera anu maloko kuti tavatiza vuta kunoko wena amabwana uzamuzano ndani uzamuzano mkulu ndotembeza ndali ya verse 11 pali munthu mfumu wanu mwa iye muli mzimu wa milungu yoyera ndipo masiku a atate wanu munapezeka mwa iye kuunika ndi luntha ndi nzeru koma nzeru ya milungu ngati nzeru ya milungu ndipo mfumu Nebukadneza atate wanu inde mfumu atate wanu anamuyika akhale mkulu wa alembi openda akasidi ndi alawuli tokona wene so akumuzalaku akupasa no portfolio ya Daniel anali wachoncho muforokoza Daniel nthawi yawo panga ABCD and mfumu Nebukadneza amukana akhale wamkulu wa ndani amakosa nawo sangu babulo so tamwita nena amene adani abwere munaona kuzitoto muthena kana minister naina yake mbuyo mu kena mbiri yake ndangofufulika samazikaso kena upakadusa nthawi kena abweraso wazeke nakuno ngati ndani ngati minister chifukwa naka auza president da kulero nthawi kwaona mabanga ya mabanga neza ndikasaba so Daniel akwita ndina kuti abwere tiye peso popeza Daniel yemweyo amene right please anyway verse 12 popeza Daniel yemweyo amene mfumu adamutcha Belishaza munapezeka mzimu wopambana ndi chidziwitso ndi luntha kumasulira maloto ndi kuwatanthauzira mawu ophiphiritsa ndi kumasula mfundo amuyitane Daniel tsono iye adzafotokozera kumasulirako so ora mwitane ni Daniel adzafotokoza orani kumasulirabe tembeza ndani ya Daniel amasulira lemba lolembedwa pa khoma verse 13 pamenepo analowa naye Daniel kwa mfumu inayankha kwa Daniel ndiwe kodi Daniel uja wa ana andende a Yuda amene mfumu atate wanga anatenga ku Yuda verse 14 mfumu inde twira bwera ina ikaso anthu ake badali saka mwana bomba maso ni ndanda anthu ake so nafika biletono za Daniel ina iwaliratu ndawuzana kuti iwe ndine Daniel mo wa mokosana mena bwera
Yuda tikuona pamenepe. So zona tino mfumu ndi Daniel amene inalibiretu naye ntchito. Itangolowa za Daniel ndithu inalibe nazo ntchito ndithu. Yeti? Now titangoperekanso suggestion yana munthu akakhala tuno ndi khole anake amasamalira bwino kwambiri. Ndamona nawo mistakes ena amene amasamala anake ndi choncho nyeti. Na anakaja akakhano ndi ana college ndi zizukulu zake imesati zimene alabisa ndana yake ikonze mwanyana wa zizukulu ziji ndikukhulupira nawo no Nebukadneza anakubana ndi Belshaza ndipo anayesesa kumufotokozera ndikukhulupira tinozenebe so koma iye atangolowa mboma anaweza tino nkulu basi out basi ngati pali anthu ambiri ndathothole ndati ndikukhulupira tinozenebe so akuona kuti Daniel yes so zikuona no mfumu imeneyi Daniel kundaba kwambiri Tembo zandalo ya verse 14 ndamva za iwe kuti muli mzimu wa milungu mwa iwe ndi kuti mupezeka mwa iwe kuunika ndi luntha ndi nzeru zopambana verse 15 ndipo tsono anabwera nawo kwa ine anzeru openda kuti awerenge lemba ilo ndi kundidziwitsa kumasulira kwace koma sanakhoza kufotokozera kumasulira kwake kwa chinthuchi verse 16 muna abasenthu amanga commented wakhali wendo in Kristo right andana amatha kumanyasidwa nawe eri let's say mnali pa kampani uli pa pena pake anthu amafuna zama deal yani ndekuma iweyo suma pangana zimezo amanyasidwa nawe chifana mona ngati kwakhomerere koma let's say ali ndivuti nawe limene ufunga amapemphera amatha kupeza iweyo sabina ndanzawa ajama kunyoza nawe aje yani so iyiso chimene cheneka nthawi wene fumu wamu wacha mabanga pati sana bwana ne Daniel ya Daniel samafunika hapo ya mefati zavuta anapita kwa munthu amene amona ndo anabwera kumbuyo kweni kwa chipinda kuti no amene ayinchito amene yabwere pati asogolo kuti azathandize so tapiteza ndali ya 16 koma ndamva za iwe kuti ukhoza kuwatanthauzira mawu ndi kumasulira mfundo sono ukakhoza kuwerenga lembalo ndi kundidziwitsa kumasulira kwace uzavekedwa chibakuwa ndi unyolo wa golide mkhosi mwako nudzakhala olamulira wachitatu mu ufumumo so mkulu amene ine ndithu adalidi chidzukulu cha Nebukadneza sayore Nebukadneza amene adapangire anozera amene adali masula ababa ndi zabasa zawo mumbire so iso chimuzumuza ngani masula ene kwasibako wazakhala olamulira wamkulu muti mu ufumu umeneyo so ndi chimuzumuza amene awangire Nebukadneza Tembo zidali ya 17 pamenepo anayankha Daniel nati kwa mfumu mphatso zanu zikhale zanu ndi mphoto zanu mupase wina koma ndidzawerengera mfumu lembalo ndi kumdziwitsa kumasulira kwace so Daniel ababa anali ndithu kuti no wakulano mu ufumu yeti pano pa Daniel ndithu ndi wachikulire pachiyambi Daniel chapter 2 ana amene adapasa ndumba ana nthawi Nebukadneza anapasira ulamuliro waukulu tukumbwire ndana pemphaso kuti no azinzake atatu apasa sojani maudindo anawachinyamata tinozenepe kumana pa Daniel ndo achikulire wapanga zonse wakhabo wamkulu walamulira mu Babulo akuzaka lemene zimakhalira maudindo oteniwe so kuti amwe ineyo ngati zimene mupasi imezo ndani munthu wina ineyo sindikuzifuna zimene zimene zimpase munthu ina mphoto mupase siyani wina osati kuti no Daniel amazala lero mfumu watha kumasonkhani kuti no zamaudindo anayo kuti no yayi mina zinchito at this point ndikhoya ndimozenebe so chuchitika nchani pitiza 18 mfumu inu mulungu wa mmwamba anapatsa Nebukadneza atatu wanu ufumuwo ndi ukulu ndi ulemerero ndi chifumu verse 19 ndipo chifukwa cha so Daniel choyambira chimene akupanga choti no akwafotokozera afumu akuti no azindikire chimene chikupanga so akuyamba kuwazira akulu mulungu ndamene akupasa njani atatu wanu ufumu so ufumu ukuyambira pa Nebukadneza kukula muzafikira pa ndani bayidzukulu je ndaura ndi mulungu anapangisa zonsezi ndimuna ndikumafotokoza aso mulungu sobwera kuchisemulo biriza ndipo chifukwa chakulu adampatsawo anthu onse anthu onse mitundu yonse ya anthu amanenedwe onse ananjenjemera nawo pamaso pace amene anafuna kuwapha anawapha
amene anafuna kuwasunga anawasunga amoyo, amene anafuna kuwakweza anawakweza, amene anafuna kuwatsitsa anawatsitsa. Verse 20. Koma pokwezeka mtima wake nulimba mzimu wake kuchita modzikuza, anamutsitsa pa mpando wa ufumu wake namchosera ulemerero wake. So ngakhale izi zili mu mbiri yachani ya Babule, tikumbukira zili mbiri ya Babule. Daniel chapter 2 jana apereka chilamulo. Daniel chapter 4 Daniel chapter 2 pamene pamene amakweza Daniel. Daniel chapter 3 pamene amapereka moto aliyesasa nyonse mfumu yakuti ya Babule. Daniel chapter 4 pamene amagamba zakati. Actually zomwe amapangazi kumweramo vinyo ndikunyoza kuti Mulungu wa ndani wa Daniel. So anakhala kuti mkulu uyu anali mfumu anapanga zinthu zochita kusemphana ndi malamulo akliya achani Babule. Komanso china chona no Daniel awacho mafuna apange chotino afuna apangise mfumu yevesise imene chawiri. Yesu amuza akulu ufumu kuti ukule ndifaya ndani cha bambo yanu. Bambo yanu Mulungu anachita kuwapasa chani ufumu. So afunisana mkulu yavesise imene chuchitika apa. Osara ngufunza basi niyo mwatha na kuvuna basi yani. Afunisana mfumu irani verses zilingana na kuno ningomene na kuti yani. Kaza mbili mwina tikati tiforokoze zinthu zina timatha kufikira nkhango amuje mezo out ai molo moli verses kuti no tiforokoze munthu why zinthu zosiza yonje ndibuna kuforokoza why. So Daniel amamba kuforokoza chifukwa chani tebeza ndati ya 21. Ndipo anamuyinga kumbusa kwa ana anthu ndi mtima wake unasandulika ngati wa nyama za uthengo. Ndipo kukhala pake pambidzi anadyetsa udzu ngati ng'ombe ndi thupi lake linakhatamira ndi mame akumwamba mpaka anadziwa kuti wamwamba alamulira mfumu wa anthu nawukira aliyense iye afuna mwini. Verse 22. So akumuuza history yokuti aliyense akubabula mafunika aitani aidziwe na ndizi zafonyana hiya njano mwana ufule 904 democracy majority nzola lesa kudzidziwa. So dada yango bweleza zimene zinanchitikira akokakeyo akubweleza kuti amvesese chimene chita satire na pa verse 21 utawerenge verse 22. Ndipo inu mwana wake okay yeah verse 21 nene wanga koti ninaanza previous chapter Mulungu panongo akumala mlilabe mufumu wanu kuda kuma okay mugawerenga mabiro kwa verse kwa unena kuti he appointed over it whomsoever he will. Pano Mulungu amasankha be mafumu lamulira. Okay. Tusomeni ti yankhalika bila Daniel chapter 7 Mano for now talemba aloma chapter 13. Chapter 13 aloma chapter 13 mugizo akale mano tiyenga. Aloma chapter 13 makabaza talemba verse 1 alija 13 verse 1. Anthu onse amvere maulamuliro akulu pakuti palibe ulamuliro wina koma ochokera kwa Mulungu ndipo iwo amene alipo ayikidwa ndi Mulungu. Baona wenebe so winina Paulo mina wankule amina maamula thaya Paulo lina Aroma bajana mupanda yes koma kuti akuti chani yeye maulamuliro amakida ni nani ndi Mulungu nemuvere maulamuliro tebizande vestoria kotero kuti iye amene atsutsana nawo ulamuliro akaniza choyikika ndi Mulungu ndipo iwo akukaniza adzazitengera kulanga. Tawana wenebe vestiri alija pakuti mafumu sakhala oposa ntchito zabwino koma zoyipa ndipo ufuna kodi kusaopa ulamuliro chita chabwino ndipo udzalandira kutama mmenemo. So kufuna kuti no mulamuliro kanthu achipani chakuti usakhende mafuna nawo ingochita zabwino osalambe kunyoza boma chani kena kuzira aine ndikupangira persecution tinozanebe so manje tena tiona nato no ufumu wa Mulungu suma yenda monga ngati mafumu adziko abasi ndizosiyana nato actually ufumu ina lonso uli padziko abasi so ufumu wa Mulungu komano kuti ufumu ina uchoka ubwere wina amapanga chozo ndi ndani ni Mulungu.
tikafika Daniel chapter 7 izimveka kwambiri principle kapena ndondomeko yoyendesera boma. Okay. Ine atamina kutodzera zona kuti kuti pano papano kuti ngati mene yalilaje abangaso tisabene sayino thola maina anthu tiende Mungu sana lolaso okay Mungu sana musanka sura khale pampando fero no kumajuka zinyengo kwambiri mundiboma nena sezimajilika zinyengo mene mukuvera panobe ndifane muna ndifane mwa machiro yanjane mono boma nena liyose ife na machiro kale ndichoto komaso walola kuti abere awike mwana Ndama ndona ngati mwa kandidaga yako ndonazo. Mwana amazola kuti zitozidani. Yasangibe. Komaso na kuti Mungu amasanka. Okay. Ndiye akatodeni ndikuti ya kuika manje. Akatodeni ndikuti ya kuika manje. Wasanka sana sake wewe. Sana sake? Okay, yeah. Now. Okay, chabwino. Mwina without kuti sabange too much controversy. Ni wane ayoche? Mafumu azingo abasena aliwose kuti aloweka binachoki amabanga odeni ni Mulungu amalola kuti akhalepo ni Mulungu ndikhula nozene koma chimene tingazenje ndichi ndondomeko zoyendesera boma lina lilo sapazingo basi si ndondomeko ya Mulungu tikufana wenebe amasankha kuti awalowe kapena awachoke ni Mulungu yedi amalola kuti alowepo ndi Mulungu koma ndondomeko zoyendesera maiko adziko abase wano si ndondomeko za Mulungu tifokoza ndi ndondomeko za Mulungu njani ngumba pailo talankwira Yesu pale atalankwira Yesu zinachitika ncha anamuuza la mwene ibe jamari ni mfumu Yesu anankhalija ufumu anga swaya swadziko ni labasi ila kazi lionjo anhanga adakammenya nkhondo pale time anafuna ata maso ni fari pale tamona da munthu si threat kwa ineya fari pale tamazata no kuyuda kumatuka anthu ambiri oti amafuna awukire nthawi zambiri kumanana patakulu izuchira kusiyana nikhwera tonzenebe Yesu poyesera ndi Lucifer namuzaliyana mafumu ose andana abasida kwandana ndipo ine nthawi pasanda ali Yesu amene ni pasange nikhwera tonzenebe so chimene ni manena ndishi tingamavesesa dziko lapasi lino linakuyisana ndi ndani ndi Lucifer ndamene amazina ndiye mfumu ya dziko lino lapasi tifika ku Daniel chapter 7 Revelation 13 verse 2. Okay, haleluya. Ndipo chirombo ndipo chinjoka chinapatsa mphamvu yake ndi mpando wake wachifumu kuchipasa chirombo. Yeah, so apo poso ndifunda ina ikulu yana tuno even chirombo chija wachipasa mpando wake wachifumu ndi njoka ndi nani Lucifer ndikhwela nozenebe so tifika Daniel chapter 7 apati sabaliki yani ufumu inaleso mene ukulowapo ufumu inaleso mene ukulowapo ndondomeko yendesa ufumu inalosadzula basi sino ndondomeko zimene zimola amene wapo siza Mulungu yani koma la masankha kuti uyu abwerepo ni nani amalola kuti zichitike zimene zo ndi Mulungu Mungu amazozota anthu amene akulowa achita zosokonekera zokhazo amazo amezo so he still approves. Okay, ningopereka chisanzo mako the ningopereka one question aso kweli mako the beast izachitika sizachitika ndiyo iyi pasi yabwino mako the beast yabwino andezola to be honest maiko amene azapake pasi ine achita America, Europe and all over dziko nesi even la Malawi zimene zizachitika yeti Mulungu azalola kuti zichitike why chifukwa afuna awiruze chani dziko lapasi afuna lekaniso la anthu andanga anthu anyani adziko lapasi tinozenebe ngakhale zimene zizachitika koma ndondomeko yendesera maiko nthawi ya mako the beast ndondomeko za Mulungu chifukwa akukakamiza aliyese mwandivesa kusiyana kwake so chimene chichitika apa ndichonena kuti even Okay, before you go first. yeah ten Daniel ankachita zabwino sankachita zabwino kutikwa amanyita zabwino okay mafumu anyala ndi Mulungu kudakhalera anaola ndi Mulungu yeah okay you've said kuti iwe usakolane ndi mafumu you have to do well yeah usipanga zingabwino ngani abangira Daniel ngati mena abangira Daniel yeah Daniel amakolana ndi mafumu ayi amakolana nthawi zina tifika pa Daniel chapter 6 even amakolana chifanya amakolana chifana amachita zabwino so what should you do okay zimene ingadero no like mene zilira ababe okay
ngati usufuna kulane ndi maufumu osalowa mudali yayi iweyo remain true to the iweyo ukhale ukakamire pa ndondomeko za Mulungu ifira khali boma likukakamiza chitina let's say ikukakamiza mango the beast iwe ndiwe increase uvomera suvomera pamene mukhula nalo ndi boma nsopano mandipesere koma even utono savanga force mango the beast akonena kuti kukwatira anthu azifika zaka 18 ndi mwamba iwe ndiwe increase upanga chimozimozi mandipesere sizotono akadatono iwe basi ukotatono papa ine ndikataza umawazaka 16 basi ndikunapo ezisususana mahamu iya abo abantu susana ni boma manifesta so gulele so pali zindu zina ndo boma le mathaku ikaona akulu ali solwesa katundu mali munomo azimeneka soka yozidi mafuno ya sango ndi muzamu ngene ndisendesa katundu wanga wamano kupanga zoji zizo susana ndi boma akakumangani sizifanya cha ujenea ava ndikoyesa mabible ndisindiria songo ya manifesta so I think kuti tipange balance thakula kumene kokwe mwana ndifoneke Yesu Kristo tayitana zaka isa paseni za Mulungu paseni Mulungu ngati sizo kusemana na Mulungu Bible vuto ya nikhulwa ati limos okay ayate tigilizeni kuma tili limos vano pano tikapita Daniel chapter 7 izivika kwambiri alright 10 verse 22 yani ndipo inu mwana wake Belsazara inu simunazipesa mtima mwanu chinkana munazidziwa izi zonse ari Belshaza amazuwa zonsezi mungati mafotokozera munje kumasana rani sana zichepesa ara amachita uzira mina amapanga achera amachita uzati zinza ku Israel atapita mukaleke ziti amachita uziwa tembi zitale yani 23 koma unazikweza kutsutsana naye Ambuye wakumwamba ndipo anabwera nazo zotengera za nyumba yake kwa inu ndi inu ndi akulu anu akazi anu ndi akazi anu ang'ono mwamweramo vinyo mwalemekeza milungu ya siliva ndi ya golidi ndi ya nkuwa ndi ya chitsulo ya mtengo ndi ya mwala imene siyiona kapena kumva kapena kudziwa ndi Mulungu amene mdzanja mwake muli mpweya wanu ndi Mulungu amene dzanja lake muli mpweya wanu ndi njira zanu zonse yemweyo simunachitira ulemu verse 24 so adathu sanachitira ulemu ndani Mulungu tibona amenepe so now verse 24 yani pamenepo nsonga ya dzanja inatumidwa kuchokera pamaso pake nililembedwa lembali verse 25 ndipo lemba lolembedwa ndi ili mene tekel ufasim 26 kumasulira kwake kwa mawu awa ndi uku mene Mulungu anawerenga ufumu wanu imandika ibomba mene mungerepo Mulungu anawerenga yani ufumu wanu na utati endizani mamaliza okay fine Mulungu anawerenga ufumu wanu na uta now nikopereka chisanzo munthu akamati amenyo ndamuwerenga kale thandizalia adamudwado ya mabisi ni mamba umuwirenge thandizalia anazwanjira zake zonse awuzanjira zake zonse nikho yalonzerebe so akamati ana uwerenga ufumu ndioti ana upanga evaluate yeti kapena kuti anopasa namba munthu akapanga 12 of 10 zili bwino sizili bwino 10 out of 10 ndi nambala imeneyo ikupereka value ya chinthucho ndikho yalonzerebe so akamati Mulungu anawerenga ufumu majirena Bible sizodana kufika Bible basi chosa 10 ai adopanga evaluate kama nthawi imene namba kulamulira fika nthawi udapanga evaluate usale patsuka pasi mauti mwamba nthawi Nebukadneza amapanga evaluate ndani amaweza ni nani watchers yes which means ababaso anapanga evaluate mana watchers anausiya ufumu nje ukhale ponthawi tiwasene ndana panga evaluate adafika kuti ufumu usuku panga zimene Lucifer amene arutha utani uthakupani panje Lucifer amene ya ndazo zaweza pano kwaje fumu pamapaya pa Mulungu pa nyenyeza Mulungu ndizabwera pamapaya pa mirambo eti zafana ndonya mamba tinozenebe so tikaona ufumu wa Mulungu ndo asimple ufumu wa Mulungu ndo nawo tino mzimu wa Mulungu khaima ndani maife basi tinozenebe ufumu wa Mulungu meneyo chimene chipangisa anthu akhala yani angwiro so this for year ungwiro tu umene ndamangeneyo
ukhaoposa so bati pamene popo tinoseneka. So ufumu wa Babulo wakanika panga ziti mezozo upirirebe ayi auwerenga evaluation yake ndi 0 ndikhuya tinoseneka. Actually tikamapanga Daniel chapter 7 tipangadi evaluate unatuno kodi chimene chimangisa Lucifer ukire ndi yani mwamba amaukira chani eni tikafika Daniel chapter 7 tifika amene wako manofuna nangulo wawe. So Babulo wakanika auwerenga zimene amanena Lucifer nditsa uthenga zatani zakanika ndikhuya tinoseneka. So awona atono ngazili chonji ufumu upite kwa ndani kwa ena ayambireso ndikhuya tinoseneka. So that's why mungokolora ngazili chonji ufumu enewo tawerenga ukanika ndauli yani tekeo mwayesedwa pamiyeso nimupezeka mwaperewera muyezo wake aweza tikamayeza zinthu kalekale nthawi imeneyo timakhala ta scale sunza panomba mawakabe chimozonzi kusike amakhala ndi zima scale 1 kg 2 kg chane ndamayika ku flour kumayeza zifanana zikabalansa ndete akupasa adulipira ndalama makozeto chisikelo chili uku flour kwali apa ndete akubere okapena chisikelo chikakwera flour akatsika amamba kuchosa muti zitani zibala. So akuti wayezedwa upeza tu watani waperewera zimene Lucifer ama ine ufumu wanga ndi zimene zikuoneka zuyira uzitani kusemphana sizokwanirapo yayi tinosenepe. So mabalance akuyeza zonsezi mulungu akuzaka kuti no palibe ufumu umene ungapange zimene iye amapanga akuzaka kale mulungu. There is no need to mulungu ayeze yayi amene akweza ndi ma watchers ndikhuya tinosenepe amene akweza ufumu umenewo ayi. So that is the mabala. So kumamba kuli system of measure. So anaulola ufumu umene ukhale zaka zokwanira ndithu kumamba koso kupange observe kuna ndono za Lucifer ndi yani. So tikaona bwino bwino ufumu wa Lucifer ndo external ndo akunja. Babulo naye ndi chuma unayendi ulamuliro unakunyesa maiko onse unayendi golide zokwanira china ise imene ungakami maphunziro anayi ku Babulo koma zonse zikukanika kupangisa nano anthuwa ufumu wake ugwiro wa uziposa ugwiro andani wa umene ungakhalepo anthu atakhala ndi mzimu wa Mulungu zakanika. So ifanye imene chocho auwerenga auyezanso pa scale anthu onala sizikutani sizikwanira. So akamayeza pa scale akamayeza ufumu aziyeza ndani anthu amufumu ndikhulupirira tinosenepe. So machitidwe awo anthuwa ndi amene analosa ufumu ndolungama kapena ayi. So ntchito za anthuwa zimene zitaonese principle kamene ndondomeko za ufumu kodi zopanga anthu agwiro yes or no tinosenepe ndikhulupirira aliyese tikugwirizana nazo. Verse 28 aliyanteni Peres ufumu wanu wagawika nuperekedwa kwa Amedi ndi Aperesi. Which means that no Amedi na Aperesi pamene akubwera ndere ndi chance ina mulungu apereka so ndani kwa Lucifer mwina iyi simunaganize kumtambira soni ndere Amedi na Aperesi nawo so afunika ayendeso process iti imozi which means this is uchitika mpaka kumapeta yani and how which the last kingdom ndi chirombo nosovana nani chance ya Lucifer yomaliza kuti aonesere ufumu wake pa dziko lapansi. So mulungu wazalola akulu chuma chonse chiyendeseni inu maame osadziko lapansi endesani maufumu osadziko lapansi yani endesani panganitu zimene zingatheke mapeto ake ndichona Lucifer zaisa kukakamiza aliyese asatere malamulo ajani aboma tinozenewe aliyese apembeze chilombo basi aliyese apembeze yani fano la chilombo kuti ndo aisiona no apange anthu no ndorani ndolungama onena kuti no mulungu koma pajani palibebo koma zuzapeza tunapeza sizuzani sizuzatheka. So nditu competition ndi imeneyo kodi amene angapangisa anthu akhale olungama ni ndani. That's the main issue ya makoto bis. Yes eme yake ndi imeneyo mundipase verse imene mane ati eme yake ndiyoti angufuna ti akaonongeki samari kwake ndikuba uphandu yeah ndeti for was Yesu akunena zimene zifanira kuti no Lucifer ponera tuno wathapanga anthu olungama maposa mulungu pomanda mulungu apo waphakali waononga kale
chimene chakusati babula onongeke ndi imeyo kumwamba kuti namasata ngelo ajasemeke ziwanda ndi chimeneyo chonse. Nono sondana zuri. Yeah, tiye. Lucifer kwenda makalo konda anthu amapanga zoyipa amina. Afuma iyo. Mana makalo konda anthu akora wanga zoyipa yani. Sisi makazi kusangalasa iyo. Lucifer chimene chimasangalasa panopa ndi kupanga ufumu umene uli olungama olupopanda Mulungu. Koma wasochotsa Mulungu chimakhalamo ndi ya tchimo ndi imfa. That's the result. Koma iye akwesa no abange anthu olungama koma no sizingatheki. That's the problem. The idea not no ampange disprove Mulungu. If you angakwanisa chimene yoyo not survive yake ikhala. So bonoba nkhana kuli inasala ndi self preservation basi. Kuti apo musemo moyo wake suzanga ndakuyankhani. Okay. Ndakhala kuna okay then mali ba. Ine muna naneso ndi wogere wakuya umene muna sugula awulowe. Yeah. Ngandambe sisa. Suzanga rakhidwa. It's not satisfactory. Okay then. Okay. Lucifer. Okay, then. Lucifer. Issue ya legalism. Naizi wasuguli. Then. Wana wali uchechi tumwe sana kuti tisama chitechigolo. Yeah. Okay, kuli anthu amene amasatira kuno malamulo kumasakala kulomoka lino kani. Yeah. Mazwe. Okay. Munthu ngati akusatira malamulo koma sanalande Yesu Kristu. Yeah. Or sakuchita accept Yesu Kristu. Ngati mpulumutsi wake. That person cannot be saved. Wouldn't be saved? Okay. Now, ngati akuchita bwinobwino munthu ndekuti sakupha sakuba sakutukwana sakuchita chigololo. Lucifer amakondera ndi munthu otero kuti sakupha sakuchita chigololo. Amakondera naye. Okay, main factor is this pali mafumu awiri ever since kumwambe mafumu ndi awiri ukitaka in the end of chapter 9 muna mitengo iwiri mtengo wa zabwino ndiya zoyipa eti na ineyo ngati muli anzeru Lucifer nayanso kwambiri ineyo mukuza zabwino zoyipa muzipanga ya muzipanga zoyipa muzipanga zaya zabwino. Look at all the false religions zipembedzo zabusa Buddhism imepanga encourage mwani bese mukambona zipembedzo zonse even atheism ife usikuwa tuna ma atheist amwe tikakhandikawo bila wa Kristo simuna luzene bila kwa atheist au basanzi dokatonza mimbiri you wonder atheist is basanta which fire why because even tikama una ma atheist the argument is that morality is not a religious issue titoipanga toka mwani bese nebe that's the idea. Satana he's not against being good. If you believe that in the Bible and when asuna wenge bwino Satana is not against you know but anthu akhale abwino. He's against zinthu zimene zichitika chifukwa Yesu ali pati pamene bobo. Mwani bese nebe idea Satana ndina kuti no atha kupanga anthu abwino anthu angwiro popanda dani popanda Mulungu. Mezo atha kupanga. This is why tikunena kuti pamene panali anthu aka Mulungu iye anapita ukazapo chani Mateas kutakaso kodeza ufumu wa ndani wa Mulungu iye akhale ni nthawi yotino athapanga ufumu chani ufumu wake nsopano manipesane asugulire. So whether we ukupanga kuti no ine sindiziba sindisipha nyani eti kumano Yesu ndilibe apo ndasonga asangala kwambiri chifana ukupanga proof idea na kuti no munthu atakhala bwino pana ndani bona Mulungu ndikula tinozenebe komano wewe ukhale you are in the Christian world eti aine ndi Christ ngobezo tu upanga chigolo kutani ndoto kubwezesa anthena mbuye he's even happy because upanga proof limona a Christian ndimona zimapanga Christ yenyu sizimathekera eti komano bakhale pali ma Buddhist nake bakhala anthena kuti no samakhuba Yesu amakhuba Yesu ni prophet chabe koma ife uchita zabwino awonde his super happy fana no tuzano mapeda nthawi mwejukezedwa ndofuma Mulungu Yesu maino ndi mafumu adziko apasi pano kubanga we I don't know ngani kwakha nankhaso fuso ano ya mwana so samwe ngale kuti muna
anthu amene ali mufumu wa satana na kuzozo ufumu wa satana ndi ufumu wekutosambira weke ndora anthu amene ndoti muna amapanga kani zoimba chenichani ndosamba also usipasa makhaso okhumula kuti usana ndipitisa manyazi that ama actually kutazipanga. Of course his mission is around the main point yake ndonena kuti main point yake ndonena no anthu amene alibe Yesu definitely abanga zoipa timozebe kumano main idea ya Lucifer ndi mago the best in kana ndia abanke conform dziko lonse lapansi lipembedze njira ingati why chifukwa chona naona afuna manje set up a kingdom imene itamange rival ufumu wa nani wa Mungu. That's the idea ya Lucifer. Osati kuti angofuna kuti no anthu onse mundipembedze nkhani ngesene khani afuna manje ufumu onena kuti no uza chuma chiziyenda bwino padziko osapasi vantu tona nimene chuma chikuyendera right anthu azitha kupembedza njira imodzi pomanda Mulungu and imene zikhale zotheka. That's the main idea Lucifer. Safuna bange ufumu wake ubange full apart hayi zimene zimachitika chifanana kuti no anthu alibe mzimu wa Mulungu ndiye banga fall apart and all those things kuma ili originally plan yake sina imeneyo yayi plan yake nena kuti no athabanga improve ufumu wa Mulungu athabanga sato khale ubeba kuposa sumene Mulungu ali pozera mwina wake. That was the main point yake mazina zilifanya kuti no reality yake yeye si Mulungu hii alibe omniscience mungana nazo zona zosezi kutali ono his plan inakanika even from the very beginning kona isambana no uyu nakupha kuyambira ya pachiyambi fodono kungoti no akulu mkhale panazima Mulungu abe waphakalira koma his intention sana amene oya Commercial, I think mean on the same. If we look to Genesis, what he was promising humanity. Chijewa kuti My God. Ambaga promising Antwaja. What's that gonna be? I know Muzakara Muzafa Munga was Mungu is a business. Whatever if you follow my way, you got Mirungurano. So from Gambia Guja, it was nice to try to one second atabanga uplift Antwaja in his own way. So it's like Mungu level 1. My name is level 10 or whatever. So one bit about that's what he has been doing. I'm a friend of Raja. Ngatuli afuna bali njirage kuma njirage yabwino kubosa watu Mungu wapanga ufakari. And if we follow the same uje kuma bali chimozi kana ndio paka mabidani hawa. In fact papa here ngati magurena madida mina Illuminati ana mene believe kunena kuti si atuso wapanga ndili feo and the original from Lucifer yomwe ifeo dilibe. So nzomo Lucifer ano panga portray abonesera kuyambirira mpaka na kwabero kuja. That's what he's offering. Nyengo basa so jisanze tikamagamba HIV and AIDS prevalence ara makosana mfano gonane ya mungu gonane museum protection wani besane muntu wa bangazana zo labika ungufika psychologist tunasana so in and okay muntu akhala banga zo boyire amaro no pose what's the idea kufuza stuff no bagaziri mezozo manifestation so no na kuti no the idea ndona umuntu amene ani ma resources adzulu abasi banoba amaruka naje mano ndo lemekezeka ari parliament yeri manje nena kumpasa muntu maudindo kumpasa muntu ndalama kumpasa muntu maphunziro yeri kumpasa muntu ma resources zosadzulu abasi bano idea ndona no atakukhala muntu wabwino. That's the idea yeri. So Mulungu okay fine ngazi nto mapeta nthai ma resources zosadziko abasi bano ego Lucifer kana anthu anga achose ma resources zose nchilo asakhale nayo asamate kugula nukulisa chunta bangeneyo angokhala sealed. Let's run the ball. That's the last player Mulungu. Last player Satana ndi meaning mapeta nthai My name on the boss JFC. Okay. And yes no Satana na mbofuna ukuthi umuntu obezola masazijita bwino without even God. Yeah. Never even read that. Koma it's there. Genesis. Ina muzada ngapo. Ikwiye bene. Ya wona simufunda mu. Sokukhala
but then will be a good. Yeah, Mulungu amamwemulira ndani. Koma it doesn't Palibe. mean kuti Satana akafunira anthu zabwino. The intention, motive ya Satana. Yoipa has been evil. Ndifusera aku kuti munthu kubana ufumu wake wasuta wafuna the result yake zikhazoipa. Result yake ndizoipa. Koma initial intention is coming from the cause. Even the cause. The cause is evil. Ndizoipa kumene kuti tu munthu wasana intention yake mfuyo. Koma inisuka akufuna zakunomera kumuza. God has given you this. If you do this, intention and the motive you okay, then for initially, zinapanga problem ndija. Initially, chambia chinjini. Anawambia so chinampangisa initially chinaija. Chinapangisa orara. Kwa mbira apali decide so chinampangisa nchani family. Chinaija. Evil. If you like abange improve. Issue nayo abange improve. Serious. Lucifer the why tells you to not akabanga improve. If zingathini mouchers they will allow okay fine if this is the case then 10 overall I point again at self preservation. But over is self preservation. Komani initially was not abanga improve. Wabanga separate from God but over in the self preservation papa mangina have. Okay, before that, mafano kupeleka soma comment na wile. Yeah. Comment ambira nandi tikaona nkani meno kaliramu. Tikuona kuti Belshazzar anali ndi access yodziwa chomwe chinachitika mbuyo moja. Yeah. Komano iye purposely anapanga ignore zimene ziyazi. Ndipake Daniel akumuza kunena kuti iwe nkali madziwa zonsezi wanonso mapanga zomwezi. Ndiye ndikuona kuti Nebukadnezar mpaka nawatika Nebukadnezar naliona kuti Ayuda abwerako kena kono iye uja anadziwa za Mulungu from Ayuda. Zoli Mulungu ati pamene amapanga declare kuti ali sasa pembeze Mulungu wina, he was knowing this kutoka kwa Ayuda. Now wapanga knowledge wapanga know pana wapita ku 7 years ku exile kuja wabwerera kuona da Mulungu ndi wankulu. You see? Ena pakubwera chidzukulu chake chomweno chili ndumbo nonse za Mulungu amene uja. Chomwe chipanga no ignore. Nde you even see kuti mene Mulungu akupangira tchita thawira mosiyana. Nebukadnezar first amadziwa he was learning akupasa ndawo. Uyu amene anali proof yosija akupanga ignore palibe zodia yomuka 2 years whatever uma usiku omwe something happening akuona kulemba kwa jini kwa dzanja kuja. So the other comment is anthu awa pamene tikuona nkhani imene tawerengera kuti ufumu wa Israeli watera muja pakuchitika ngati pakuchitika party pakuchitika anthu akumwa akutera kutera. Podi izizi na ngapa podi musiku sana kambeso za ujene. So ninu ngabira kulangi kumusiko we receive na ulinkani kuchera kwa kuti nabwera siege oma anabwera kulanda ujene zile. Then I was just thinking only like panoba ananodi Mozambique fana zabange isa bwero mala kuno so na Mozambique anya mukaleoli kuba mala kuno safana za ndadziko ya ndi plan yes one and ufika pano ndi mizenda yamo kosana awo imakami zinodi was 45 years uma nipanda kuli kulicha for them kuti afike kuti anthu ajawa muzinda muja amene akupanga siege. So tikaona mevesa chiti napa tipe zonadi a siege was already there ana zina arazungula gari kwa pene zinazungulira muja anthu awo what are they doing akuledzera. They are trusting in their own power. Man, I'm just going to say, but was it among us? The Bible don't know. So, Pamela Apanga trust it. What are they doing? That I will use them more. The only God who can save them, and the process of it will not be one video. Pamela from our brand, to us. Yeah. Yes. So, in a journal, no, as in Gidwa, can you if you ever done that? Dengue. I will let the rest of one day, right? So, let's all say no minimum and easy, eh? Tunaweza kama Daniel 5 verse ya. That's the date, eh? Yeah, tukopera 29. Ugesawa ufumu akasida kwa ndani kwa minina dabeleze. Tabiza 10 verse 9.
pamenepo Belisazara analamulira ndipo anaveka Danieli chibakuwa ndi unyolo wa golide m'khosi mwake nalalikira za iye kuti ndiye wolamulira wachitatu mu ufumumo. Yeah, so atamulengeza izi zinawo tisanafike pa verse 30 tivesi zinthu zimene zimachitika nawo. Yesaya analosera zinthu zaka zambiri nthawi isanakwane. Yesaya analosera pa nthawi imeneyi kunayo kuno chimene chichitika and zimene zizi inali around 800 BC. Zaka zambiri before nthawi ina Nebuchadnezzar. Okay, nthawi imene zinachitika izi ndi about 539 BC. Muona kusiyana kwa zaka zaka zambiri kusiyana wena. So tendo lero chinachitika nchani Mulungu anamuuza yani Yesaya chapter 41 verse 25. Mulungu anafotokozera asogolera ona kuno izizi sizimachitika nthawi imodzi. Plan yona agonjese Babuloni inalipo kale. Now tisale pa Daniel chapter 4. Rumba Daniel chapter 4 Mulungu anamuuza ase anamuuza Nebuchadnezzar izizi chikukuza iwe ndi ndani dadani yako. Tukumbuye Nebuchadnezzar anapenga zaka 7 anthu ena akatha kubwera kuti tipanga atani Babuloni koma sizinachitike. Tendi mpheni sizinachitike. Tendi ulande fusi sizinachitike. Ndi thudi akamela tino Mulungu amayika pamene akufuna ndi zona. Fano akulu awatangozingira anapeza moyo watani watengera. Tengera pa Isaiah 41 verse 25 ndi yani. Ndawutsawina wochokera kumpoto ndipo iye wafika wakuchokera potuluka dzuwa amene atchula dzina langa ndipo iye adzafika pa olamulira monga matope ndi monga mombi opanda dothi lambiya. Yeah, so amene akutchula apa ndi Kores amene amati Cyrus. Cyrus anali mbala yake na amati Darius amene amati mpongozi wake. So Cyrus ndi Darius. So uncle yake mana anthu awiri anali Amidi ndi ndani ndi Apereze amene anali ngati coalition mfumu imene timamva ina alliance amachitika apa. So anapanga alliance ndi anayamba kubwera kumene kuli chani kuli Babuloni amachitwa kumpoto tinozeneka. So atapita ku Babuloni zinazona Babuloni anali mzinda amene ndi mzinda uwu kumano unali ndi chigeti chachikulu mbali ziwirisi. So umatha kusambira msinjo panali msinjo umene umadusa Babuloni. Msinjo umadusa Babuloni utaloka mbali naye. Ndiye pamene msinjo udusa Babuloni chonchi pamakhale pakuli chigeti kuno uso kuli chani chigeti. Anthu ukakhale mwina awachita malendo kudusa kusi kwa msinjiwe ulisi zina izotheka komabe tingonati wazatheka ndofuna udumphire mu Babuloni kale panali chikhoma kuseko mpaka kwatula mbali naye. Mbali zimene panali mbali zimene msinjo ukakhalalo munaiso mageti so ngatimu ulutha lwa munya msinjo so zimakhala zoseka nthawi zonse nikhoya linozenebe. Yeah, so muloli aenda tuma munthu anga kuchoka kuti so msinjo anawira slabu mwa. Yeah, udusa Babuloni sizinayizotheka tutha kungulu wamo. Unaiso ndi mageti mbali zinaze. Tega na Isaiah 44 verse 26-28. 44 verse 26-28. China senjede no Babuloni ali mzinda no machariot awiri agalera awiri amata kumathamanga mosemphani sana kudusana bwino agalera awiri papa. So olombola ndi ndi makano ndi zanthawi yawo zichizo mukuponya zimya sizidatha gumula mpanda awo. Zayeso zatheka mezo. Anayindiza ochezo datha kudya mu Babuloni zaka 40. Mpanda wawo thickness yawo pamwamba Ngamura wibusa. Yeah. China chifukwa cha maziwe amata uthilire anandiza ujazo kwana zaka 40 adatha kudya arakhala zingiro. Mwanjira nayo ndi security yonse. So ninkona panthawi amene anazikira ayo anali kupate basi. Ngati tuno ineyo ali kupate adani awo ali pate. Ngati kungaonesa kuti makosana zibwererani. Inangati strategy yongo apangisa kuti no ife timbe nanu ntchito khale panja kumbe. Tinozanebe? Anazola kuzola kale. Anakuziwa kuti taziva. Mawaziva kuti Ifeyo bayibanga tipange kanthu. Isaiah 44 verse 26-28. Verse 26. Verse 26. Ndine amene ndilimbisa mawu a mtumiki wanga. So Mulungu amwitana kulesuja mtumiki wake. Tiyeni kuchita uphungu wa amithenga anga ndi kunena za Yerusalemu adzakhalamo anthu
ndi za midzi ya Yuda idzamangidwa ndipo ndidzawutsa malo abwinja ache. Verse 27. So Yerusalemu paja nthawi analamangidwa ndi Babuloni. So Mulungu akuti nditumiza mtumiki wanga Yerusalemu azamangidwanso ndi kachisi momwe timozene. So tiona nawo tuno tikapita kuweza Ezra chapter 1 tikawerenga mpaka chapter 3. Mulungu anagwetsa ntchito kusayira semwe uja kolesi uja kunauza anthu abwerere kuti ku Yerusalemu. Ndikapasa chuma ndi zina zonsezo ndi protection kuti aende nawo muchipululu akafika kuti meneko. 10 verse 27 ali. Ndine amene ndili kwa nyanja yakuya ipha ndipo ndidzawumisa nyanja yako. Verse 28. Mwana meneko. So Mulungu akulosera unena kuti no ife tiziliva ameneyo nyanja ameneyo izapezana nani yapha. Yetu tiyendezani. Ndikunena za Koresi, iye ndiye m'busa wanga, ndipo adzachita zofuna zanga zonse. Ndikunena za Yerusalemu, azamangidwa ndipo akachisi maziko ako adzayikidwa. Takuona meneko. So kamba za Koresi unano basi azarani azakwanisa. Mufuna verse ina kamba za ma gate. Anachita kamba tuno ma gate wazakhala ndani otsegulira. Ningoyipeza manyangu. Lift gates. Yes, sir, for 1, verse 45, verse 1. 45 verse 1. Atero Yehova kwa odzozedwa wake wa Koresi, amene dzanja lake lamanja ndaligwiritsa kuti agonjetse mitundu ya anthu pamaso pake, ndipo ndidzamasula mchiuno mwa mafumu, asegule zitseko za pamaso pake, ndi zipata zidzasekedwa. Zipata zara? Sizidzasekedwa, ndipo ndi zipata sizidzasekedwa. Tamamva meneko. So sizawapanga ndi ndani? Ndi Mulungu. Tamamva meneko? Antchula dzina amutchula mwana chokere zonse. So achina Cyrus ndi Darius anapita anazara kukhala ntchito. Ndiye zimene anapanga makosana anazungulira ya mzinda chimene anafotokozera. Ndi anazungulira mzinda uja sa anthu ngati muja uzati kukula adani amba kuledzera anthu ake. So anthu amadikira tsiku limene ali nayi ka festival yani kae. So anthu amadikira tsiku limene. So ame ina inali kumtunda. Pa ife tuziva uja ndamakumba chidamu chachikulu osati masewe. Ndana chikumba ame yose mukaniza ame masoja semazawa amagwira ntchito kwambiri. Ame yose makumba chisimo ba kuma. Edi? Ndiye usiku mene urafika anthu senkati akuledzera. Anapanga zona anabloka. Sinje uja. Sinje uja namba khorera kuti kudamu kuja ndero koseko kwatani kwauma. Munga lusuna kambiri. Tinoza nebe? Ndemala moti makosana aja atseke mageti aja. Uzala idza kwambiri mageti aja ndorani ndotsegula. So Cyrus da ame yake ndachina Darius osanangolowa pazipata zita zosegula ndikulowa mkati musegula ndikuphali yese opanda resistance ina iliyonse sana kumaneso ndi nkhondo ina iliyonse zinachitika machangu yonse ndikhupa tinoze nepe. Now chimene chinapangisa tino Cyrus auza anthu abwerere kwawo Ayuda. Cyrus ujaramba kulamula anamuza akulu izintu zinangambira kali muti malemba ndi Cyrus anauza makosana tiyeni bwererani. Malemba sawa kamba tuno ine ndizakuzani bwerani mbwerere ndikhupa tinoze nepe. So iyo ni mbiri ndithu imene amakamba. Okay, Daniel chapter 5 verse yake ya 30. Usiku omwewo Belisazara mfumu ya Kasidi anaphedwa. Verse 1. So anaphedwa adi mwaona mene tiyeni. Ndipo Dario Medi analandira ufumu ali wa zaka 51. So Cyrus ndi Darius amalamulira nthawi imodzi. Ndi province ya Babylon kumene ali Babylon mzinda onse amalamulira ndani? Darius amene ali ndani? Media. Ene kosi kwa Media Persia amalamulira ndani? Cyrus. Amalamulira nthawi imodzi mafumu awiri. Nikhuya limodzi nene. Yeah, so amene ali ndi mphamvu kwambiri ali maya ma Persians. Amene mphamvu zochipera kwa nani ndani? Ma Medians yo. Amene amalamulira ku Babylon kosi ena izinda ndithu yachikulu. Nikhuya limodzi kwakulu. Alright, so titseka baba tisanapite ku Daniel chapter. Munthu uyo wauzidwa nena kuti mfumu wanu wayezera perewera ndipo mfumu watha kupasira kwa amene apereza. The next thing akuti apanga point ayo kana wana number 3 mfumu no. Ndeta usisa dasi kimene so kwa hiyo ndo ana mbojenita ndikuona kuti sana amona ndo kuti ayi singachitike sisi. So ngale bana mabe yana distance kuti ayi singachitike.
makuti iwe ukhalaswa namba 3 mu mfumu no then kuona ngati zowana namba wadelezo sezi munthu wose ndiye convinced kuti ya zimene zichitika. I think unali mwawo. Yeah.